Meutuléh di dalam buku Dunia Hikmah. Kon hikmah dunia. Dunia Hikmah. Kadang nan jak-jak u keudè, jeuet neulakèe buku nyan. Le keuleubehan-keuleubehan laén, nyang peureulèe neupeugah malam nyoe saboh. Sidroe ulama mutaqaddimin bernama Sufyan Suri. Jadi, ulama mutaqaddimin adalah ulama yang hidup dalam kurun masa 500 thôn Hijrah, nyan mutaqaddimin. Nyang ateueh 500 geukheun mutaakhirin. Ya, keunan takheun-kheun tanyoe ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin nyang na sidroe sapat teuk. Nyan bèk tamah-tamah sidroe sapat teuk, kok ramè mantong. Nyan hana si nyang gohlom lahé, kok le mantong. Ya, bèk kheun-kheun sidroe sa. Ya, meunyoe takheun sidroe sapat, beuhe aju-aju awak jih. Nyan, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang cukup ramè di ateueh peurmukaan donya nyoe. Ya, bah. Bèk kheun sidroe sapat. Droeneuh nyan saboh watèe neujak peubuet ibadah haji. Teungoh-teungoh geutawaf bak binéh Ka'bah, geukalon sidroe aneuk muda, hana meutasbeh, hana meudoa, hana zikir-zikir. Padahai watèe geutanyoe tawaf bak binéh Ka'bah, na doa-doa nyang khusus. Setiap sagoe-sagoe Ka'bah nyan na doa nyang geuyue baca. Umpamanya rukun Syami, rukun Yamani, rukun Iraqi, di bawah Multazam, nyan na doa nyang tabaca. Putaran pertama, putaran kedua, ketiga, sampai tujoh goe tatawaf, na doa maséng-maséng. Tapi aneuk muda nyan hana doa, hana wirid, hana zikir, sabe-sabe meuseulaweuet. Abéh tawaf, geutanyong lé Sufyan Suri, "Aneuk muda, lôn peurhati droeneuh dari phon tawaf sampai abéh, hana neumeudoa meusikrek doa, hana neumeuzikir, hana neumeutasbeh, sabe-sabe neumeuseulaweuet. Ureuëng laén geumeutasbeh, ureuëng laén geumeudoa bak sagoe Ka'bah. Droeneuh sabe-sabe neumeuseulaweuet. Soe leubeh seulaweuet nyang droeneuh baca deungon doa-doa nyang geubaca lé ureuëng nyoe?" Seuôt aneuk muda, "Meunurot lôn tuan, leubeh gét seulaweuet daripada zikir dan doa-doa nyang geubaca lé ureuëng nyoe." "Pakon leubeh gét seulaweuet?" Nyan watée nyan geupeugah lé aneuk muda, "Lôn tuan beurangkat dari gampông keunoe tanoh suci deungon ayah. Dalam peurjalanan, ureuëng syiek lôn sakét. Hana treb 3 uroe, keumudian droeneuh nyan abéh raseuki neuwoe bak Allah. Watée gobnyan ka meuninggai, sigohlom geuseumanoe, geupeukafan, geuseumayang, geuseumiyueb, lôn duek bak ulée jeunazah ayah lôn. Nyan keuh watée nyan lôn kalon jeunazah ureuëng syiek lôn, kulét gobnyan watée udeb putéh mirah, tapi lheueh meuninggai, meubalek jeuet keu itam sudong. Teuingat lôn, peue salah ureuëng syiek lôn, sehingga beugitu cepat Allah geupeutreun azeub keu ureuëng syiek lôn. Gohlom trok lam kubu, ka geuazeub ureuëng syiek lôn. Peue salah ureuëng syiek lôn nyoe? Ngon soe na meusangkot pawot? Teungoh lôn ingat-ingat ngon soe na meusangkot pawot, peue desya nyang geupeubuet lé ureuëng syiek lôn, nyan keuh bak watée nyan lôn kalon deungon dua mata keupala lôn, sidroe ureuëng agam nyang cukup ganteng, cukup tari, neusok pakaian putéh, geujak geurahôb jeunazah ureuëng syiek lôn dari bak ulée sampoe trok bak gaki. Lheueh geurahôb, watée nyan laju beurubah keuadaan ureuëng syiek lôn dari kulét nyang itam sudong ka putéh keumbali. Di saát ureuëng agam nyan keuneuk beurangkat, lôn mat bak bajée lôn tanyong, "Soe droeneuh Teungku?" Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Lôn Muhammad, aneuk agam Abdullah. Lôn hadir Neujak meurumpok ngon ureuëng syik droeneuh. Ureuëng syik droeneuh watée udeb maksiet, tapi gobnyan le geumeuseulaweuet keu lôn, maka lôn, lôn jak, lôn jak bi syafaat keu ureuëng syik droeneuh." Nyan tuléh lam saboh riwayat. Meunyoe meunan, syafaat Rasulullah, jangankan di akhirat, di dunia pun terbukti adanya. Maka oleh karena nyan, peureulée that geutanyoe memperbanyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, deungon le tameuseulaweuet, di sinan tateupeue bahwa geutanyoe cinta keu Rasulullah. Sayang, teuingat keu Nabi, tapi meunyoe hana tameuseulaweuet, pane na roh ta, pane na cerita teuingat, pane na cerita-cerita cinta. Ya, karena cinta itu datangnya daripada sayang. Sayang nyan datangnya daripada kenalan. Meunyoe hana taturi Nabi, pane mungken sayang. Ya, adik-adik, umi-umi, ureuëng syik lôn tuan mandum nyang dirahmati Allah, bék panyang-panyang, nyang tapeugah aju riwayat lahé Nabi bacut, supaya ngon berkaitan dengan acara geutanyoe memperingati Maulid Nabi. Lôn baca lam kitab saboh, nyan kalon adék bak kitab Majalisus Saniyah, i luwa jih nyan na meutuléh riwayat-riwayat geupeugét donya peue uroe. Ya, ban geupeutreun ujeuen lam donya peue uroe, lahé Nabi peue uroe, nyan lam kitab nyan deuek neukalon balek. Ya, ban. Meutuléh sinan, bak uroe, bak malam lahé Nabi, Allah neupeunyata tujoh boh mukjizat. Tujoh boh keujadian nyang luar biasa di saat lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang pertama, meutuléh lam kitab nyan, setiap orang yang hamil, mandum-mandum ureuëng inong mumè. Kamoe Pidie mi mumè meukheun. Inoe peue kheun? Hamil. Na geurasa di saat hamil, peurasaan hana mangat, tarek urat kok, ikab-kab lam kieng, meungöt-ngöt lam teuôt, ban saboh badan geupeugah sakét, nyan meunan, Bu. Peue nyoe blah noe? Blah nyoe mi? Nyoe. Sang-sang meutajak hana meurasa, ék manok hana takalon. Taéh hana mangat. Taéh meusampéng, sang-sang lagée muto mubalek. Taéh linteung lagée-lagée gunong i ateueh. Tagom lagée taéh ateueh eumpang breueh. Meubuleuen-buleuen ureuëng inong han jeuet geuéh gom. Peukara han jeuet éh gom hai Teungku Abang, oh, peukara nyang rayeuk. Geutanyoe ureuëng agam nan kalon hana tagom sigoe minggu sigoe, sakét saboh badan teuh. Ureuëng inong meubuleuen-buleuen hana geugom. Ya, bèrèh-bèrèh that. Keu nyang tapeugah geudeungoe. Keu nyang tatuléh geubaca. Nyang lôn keuneuk peugah, bermacam perasaan hana mangat geurasa di saat hamil. Beuban rayeuk. Dek, na tom pernah hamil? Ah, hantom. Maka, droeneuh hantom pernah neuhargai mak. Hantom pernah sayang keu ureuëng chik, pakon hana tom neurasa tanyan. Pajan barô neurasa beuterima kasih keu ureuëng chik, di saat droeneuh singoh ka neurasa lagée mak-mak droeneuh ka neurasa sakét ban saboh badan, nyan barô meuharga seorang ibu. Uroe nyoe adék gob peugah-peugah sagai sakét saboh badan macam-macam dum. Tapi na watée singoh neurasa. Namun sebelum datang penyesalan, hargai orang tuamu. Hana teupat peugah, sakét ban saboh badan, sehingga na nyang ureueng inong lam gampông, di saat hamil sôk bajèe hana sapai, peue bajèe kheun? You can see, keu nyan. Panyang jih éh teuôt. Nyan lheueh manoe i rumoh ôk basah-basah, sôk bajèe nyan jak binéh jalan. Gila-gila batèe na. Tatanyong, "Pakon meunan, Bu? Hana neutôb mulia?" "Seuuem, Teungku." Seuuem, ban beungoh lheueh geumanoe seuuem. Nyan keudum. Nyan ban, beurat that-that keuadaan. Peue lom nyang takandong saboh macam. Toke sabu-sabu. Toke lupi. Nyang seuuem trok u luwa. Nyan ban. Nyan peurasaan nyan hana tom neurasa oleh Aminah. Geutuléh lam riwayat, hampir setiap malamnya Aminah trok roh-roh nabi-nabi awai geujak peugah bak Aminah, "Aminah, gata bèk gundah, gata bèk susah. Bayi nyang gata kandong, nabi akhé zameun. Pangulèe jén, pangulèe manusia, pangulèe donya, pangulèe akhirat." Sehingga Aminah, kalaupun saat nyan hana lé suami neukanuwoe bak Allah, tapi hana gundah, hana susah. Itu satu mukjizat. Yang kedua, setiap orang yang melahirkan, mandum-mandum ureueng inong madeueng, na geurasa di saat melahirkan sakét yang tidak ada bandingannya. Hana geutu'oh peugah sakét madeueng, sakét melahirkan, hai adék. Meuseu tapaksa sidroe ureueng inong na sakét kak watèe melahirkan, alah hai Teungku meutuwah, sakét madeueng sang-sang na nyawöng bak ujong ôk. Meunyoe takoh ôk meuninggai. Sabab nyawöng ka bak ujong. Kon meunan, na sakét that-that. Hana bandingan sakét di saat melahirkan. Nyoe meunan mi. Nyoe, tapi hai adék, na sakét nyang leubeh sakét nibak nyan. Peue? Di saat orang tua itu dibentak oleh anaknya. Watèe tageureuntak ma teuh, nyan leubeh sakét bak melahirkan. Maka bèk adék meutuwah, bèk roh geutanyoe. Han seulamat sidroe aneuk nyang teumeureuka ngon mak, teumeureuka ngon ayah. Di donya, apalagi di akhirat. Hana tom pernah tarasakan keumeunangan. Lôn Teungku hana lôn dot ma. Hana lôn bantah gobnyan. Cuma tabli ya. Keunan mi bli lé aneuk. Ya, keubeutulan trok jamé aneuk tanyoe jak kuliah inan. Trok jamé ya agam, tanyoe bèk tapike, bak tapike bèk iduek sidroe jih inong sidroe agam desya geutanyoe, tajak tajak peungon. Ibli awak teuh-teuh. Ibli kode yue jak wéh. Na sakét até teuh mi. Ya, ban nyan aneuk, meunyoe hana peundidikan, idot hana, su hana iteubiet. Anggota hana rhot ateueh tanyoe, tapi pandangan mata jih sang-sang putôh takot. Na meunan nyan. Ya, ban trok cowok bangai rumoh. Ayak bli ama. Ha? Bèk adék. Hai, uroe nyoe le that-that ureueng khianat deungon orang tuanya. Di saat ka tameuturi ngon sidroe ureueng agam, kadang ureueng agam nyan lam lueng toh lahé geuh. Geutanyoe ka leupah tacintai, talupakan orang tua, sehingga meunikah dalam keuadaan lari. Plueng meukawen hana geubi lé mak, hana geubi lé ayah. Hai aneuk, bèk ngon nyan, ta-eu laén nyang leubeh ideal. Ilôn nyang hana neubi ngon nyan, hana meukawen lé seumeu udeb. Nyan aneuk uroe nyoe, sehingga plueng meukawen dalam peurantauan. Saboh aneuk ikubah, ho woe muka tubai. Bèk adék. Nyan, ma hana geulantoe donya. Meunyoe lakoe, keu lakoe. Meunyoe cewek, cowok banyak. Ya, bah. Ya, ka meunan cit adék. Ha? Bèk gara-gara inong ngon, ha? Agak teupeungeut mak, bèk. Mak hana gantoe i donya, tapi kekasih nyan banyak, hilang satu, tumbuh se... Buka. Sakét hana bandengan di saat melahirkan. Meunyoe jameun-jameun na tadeungoe-deungoe ureueng inong maté madeueng. Na burông-burông lom. Burông maté madeueng. Nyan kon pura-pura. 80 persen ureueng inong madeueng jameun seulamat. 20 persen na nyang teungoh melahirkan iwiet. Maka geuntayangan ureueng-ureueng burông-burông maté madeueng ikheun. Padahai pane gobnyan. Ya, bah. Uroe nyoe beureukat aneuk-aneuk tanyoe mi ka na ileumèe keuseuhatan. Alhamdulillah, le lah seulamat ibu-ibu di saat melahirkan. Tapi, walaupun le nyang seulamat-seulamat, ramé si ureueng nyang hana galak lé untuk geumadeueng-madeueng. Hana galak lé melahirkan, pajoh pil. Na nyang modern tipèk pil, na nyang modern suntik pil. Pokok jih hana galak geu lé untuk melahirkan. Padahai ho neumi, cukup rayeuk ibadat sidroe ureueng inong, geukandong sidroe bayi, geulahirkan, geubeusarkan, geubi peundidikan. Cukup rayeuk ibadat droe neumi sinan. Meunyoe maté di saat melahirkan, geukheun deungon maté syahid akhirat. Syahid na lhèe macam. Na syahid donya akhirat. Kiban syahid donya akhirat, ureueng nyang geuteubiet dari rumoh geujak dalam prang. Prang deungon kafé, tujuan bela agama. Maté gobnyan di medan tempur. Nyan ureueng maté nyan han geubi seumanoe, supaya beukaih-beukaih darah nyan bèk gadôh. Hana seumanoe, hana geuseumayang, peugafan seumiyueb. Di akhirat, bangkét dalam keuadaan syahid. Na ureueng maté syahid donya mantong, hana syahid di akhirat. Ureueng nyang geuteubiet dari rumoh, geujak dalam prang. Tujuan gobnyan hanya mencari harta ghanimah dan harta salop. Karena dalam peperangan, meunyoe tapoh kafé, nyan harta bak tuboh jih jeuet cok. Isok euncien giok cok. Isok jeuem lagak cok. Taloe keuieng seunjata cok, geukheun nyan harta salop. Keukayaan kafé, meunyoe taloe jih geucok keu ureueng Islam, geukheun harta ghanimah. Jak lam prang, tujuan jak mita harta ghanimah untuk bloe Pajero Sport. Maté, nyai gobnyan hana geuseumanoe, na darah bak badan. Hana geuseumayang, peugafan geuseumiyueb. Di akhirat, saban deungon ureueng nyang meuninggai hana geujak lam prang. Na syahid, syahid akhirat. I donya geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb. Di akhirat, gobnyan geubangkét dalam keuadaan syahid. Soe ureueng nyan? Geupeugah dalam kitab leubeh kureueng 40 droe. Soe-soe di antaranya ureueng tak lé geulanteue. Disambar petir. Maka tina ureueng tak geulanteue bèk neukheun, "Kiban maté?" Nyan, ureueng nyan syahid di akhirat. Nyang keudua, ureueng meuninggai karam, lagèe syedara-syedara geutanyoe nyang meuninggai, nyang syahid di thon 2004 bak akhé. Nyoe adék-adék nyoe, mungken nyoe ramé hana kalon tsunami, ya. Ya, watèe nyan gohlom na awak droe na, adék. 18 thon nyang ka u likot. Ladôm barô na lam gendongan. Ladôm memang nyang diselamatkan oleh riyeuk-riyeuk. Ubit mantong bayi, nyan ban. Ié ié adoe meutuwah, lôn hana lôn kalon bak video lôn ngieng. Ratusan ribu ureuëng geutanyoe Aceh meuninggai di dalam ie tsunami raya. Ureuëng nyan di sisi Allah syahid, di akhirat ureuëng nyan geubangkit dalam keuadaan syahid. Walau watée seumeuyub ureuëng nyan imé ngon moto dam, ikot ngon beko, beurangkaban jih peulaku, ureuëng nyan ureuëng mulia-mulia di sisi Allah. Ureuëng nyan ureuëng syahid di akhirat singoh. Ya, óh lheueh nyan ureuëng tutong. Ureuëng jizalimi, icok ipoh sampoe maté, ataupun kon ipoh ngon lahé, ipoh ngon batén. Basa ureuëng nyoe kheun diguna-guna. Disihir, basa Aceh kheun peunyakét donya. Na inoe bak tanyoe mi? Ya, mudah-mudahan hana lé. Meunyoe na ka jeuet piôh. Nyan, ya, ureuëng peulara burông-burông nyan. Ya, burông tujoh, burông sikureueng, kan na? Ha. Meuseu na ka jeuet piôh. Cukôp maju ka nanggroe uroe nyoe. Igob uroe nyoe donya lam paleuet jih. Ini peugah haba ngon aneuëk di Amerika, ibuka HP, video call. Peugah-peugah, "Ya, teungoh lôn nonton bola, Mak." Lam paleuet jaroe geukalon ureuëng di Amerika. Lam HP takalon ureuëng hai mi meutuwah ipat di Eropa. Seuluruh donya uroe nyoe takalon ureuëng lam HP. Itanyoe gadôh ngon burông. Meunyoe na, ka jeuet peuleueh burông nyan. Bahaya donya, bahaya akhirat. Bahaya i donya, aneuëk teuh han iduek i rumoh sajan tanyoe, malée ideungoe. Iduek bak pos jaga, iduek bak keudè kupi, ideungoe ipeugah yah tanyoe peulara burông. Sehingga aneuëk jak duek u nanggroe laén. Meunintai lheueh meukawen icok aneuëk isewa rumoh keudè-keudè u kota, han iduek sajan tanyoe, pakon han ideungoe. Ureuëng gampông ijipue mandum buet geutanyoe, cuma ureuëng gampông beu geupeubuet, geupike masalah gob. Geuteupeue, bék pike hana geuteupeue. Watée maté, cukôp payah iteubiet nyawöng. Na ureuëng peugah barô habéh, barô item teubiet nyawöng, payah pinah burông nyan ilée. Kiban cara pinah, na seubahagian dipiep bak aneuëk gaki, ipiep lé aneuëk, itueng lé aneuëk. Na ladôm payah teutah ubông. Meunyoe maté rumoh, oke lah. Ubông rumoh droe teutah kan jeuet. Meuseu maté rumoh sakét? Hai pih teutah ubông rumoh sakét. Mudarat donya, mudarat saat maté. Di akhirat, naudzubillah. Payah tatanggong desya, desya-desya ureuëng nyang pernah tazalimi lé tanyoe. Nyan ureuëng nyang dizalimi, ureuëng nyang disihé lé gob, nyan na riwayat ureuëng nyan syahid di akhirat. Soe lom, nyan kheueh ureuëng maté dalam meununtut. Nyoe adék-adék tuan, alhamdulillah adék, geutanyoe roh tajak beuet. Allah neupeujeuet manusia, cukôp le neupeujeuet manusia. Manusia nyan geubagi dua. Na nyang kafé, na nyang meuiman. Nyang meuiman, na nyang jahé, na nyang além. Geutanyoe geuseleksi peurtama, geupeulahé geutanyoe dalam keuadaan beuriman. Seleksi nyang keudua, geupeurôh geutanyoe lé Allah dalam keuadaan ureuëng nyang meununtut, insya Allah akan além. Nyang além geubagi lom, na beuramal, na tidak beuramal. Lheueh beuet cukôp treb, na nyang peubuet lagée geubeuet, na nyang beuet-beuet, buet-buet. Nyang beuramal meubagi lom teuk, na nyang ikhlas, na nyang hana. Nyang jeulaih ilée, geutanyoe teumasok ureuëng pilihan-pilihan Allah. Geupeurôh geutanyoe meunjadi seurang nyang meununtut. Maka beusyukur, Geutanyoe nyang ka rôh tamita ileumèe agama. Meutuléh lam kitab tapeugah bunoe, teumasok ureuëng syahid maté dalam meununtut, walaupun hana reubah lam kitab. Beureubah lam kitab beumaté jeuem balée hana. Nyang peunteng até geutanyoe meuikat deungon beuet. Malam nyoe lheueh tabeuet ka tawoe rumoh. Nyoe lheueh tabeuet ka abéh breueh tawoe gampông, ka mita beulanja lom, singoh balek lom. Trok gampông meuninggai. Nyan geutanyoe syahid di akhi. Maka bék na sagai lam até geutanyoe koh hubungan deungon beuet. Nyan alamat cukup jahat geutanyoe. Sabe-sabe beurôh geutanyoe dalam meununtut. Han ék tabeuet bak dayah nyoe, tabeuet dayah laén. Han ék tabeuet bak Aceh Rayeuk, tajak bak Aceh Ubud. Peunteng beuna beuet. Soe lom maté syahid, nyan kheueh ureuëng maté di saát meulahir, 40 droe leubeh kureueng. Maka umi-umi, adék-adék, abang-abang, nyan ban geutanyoe lam beuet beuna. Keumudian, oh, nami, bak peuramé keuturonan Nabi beurôh geutanyoe. Bék sagai-sagai pajoh-pajoh Ka'beh. Bah pajoh lé gob. Maté syahid. Peue keuleubehan syahid? Ureuëng maté syahid hana geurasa sakét maté. Kalaupun geurasa, hanya bagai rasa dicutiet lé ureuëng. Ureuëng maté syahid hana azeub kubu, fitnah kubu. Ureuëng maté syahid hana hisab di akhirat. Lewat titi siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Musyuk bak titi siratal mustaqim. Maka, kareuna nyan keuleubehan ureuëng-ureuëng daerah Pulau Jawa geupeubloe Bainah inong droe, beurangkat u Palestina jak muprang ngon Yahudi, beumaté gobnyan beusyahid. Na nyang jak u Suriah, jak muprang ngon kafé, beumaté gobnyan dalam keuadaan syahid. Tanyoe i rumoh lam kamba, yo teusyahid. Ya, ban. Beuramé aneuëk miet. Bék pajoh-pajoh ubat, maté syahid. Oh, lahé aneuëk miet. Tadidik. Tabi peundidikan. Tagaséh, tasayang, trok bak seugot ôk, geubi pahala keu droeneuh hai mi uleh Allah Subhanahu wa Taala. Peulom neubi beulanja. Nyang beuramé aneuëk miet. Na ureuëng peugah meunoe, Teungku, meunyoe ramé that aneuëk miet singoh meureuh-reuh. Kiban meureuh-reuh? Peue tapajoh tanyoe, peue tabi keu jih. Peue tapajoh tanyoe, peue tabi keu jih. Nyan urusan rezeki, kon urusan tanyoe. Ramé aneuëk mudah raseuki. Saban lagée le geupeugét manusia, le geupeugét rezeki lé Allah. Contoh meunoe mi. Ubit-ubit lôn tuan, lôn tuan lahé thon 77 jameun. I gampông, rumoh mantong saboh sapat, lampu listrik gohlom na rata rumoh. Bak balée-balée beuet, watée beuet panyöt seuleungkeng, na teuingat neuh? Jan-jan bak kompreh-kompreh, phok rhot kawöh ka hana beuet, maté panyöt. Rumoh saboh-saboh sapat. Malam dék hana jeuet teubiet. Lheueh asa hana jeuet teubiet lé, takot icok lé geunteut. Nya watée nyan treun u blang, sithon padub goe? Sigoe. Sigoe treun u blang jameun. Uroe nyoe cukôp ramé ka ureuëng lam gampông. Malah na nyang rumoh hana lé pageue. Bintéh rumoh nyang keu nyang pageue. Treun u blang sithon dua goe. Nyoe teungoh diolah bijéh lé ureuëng peutanian, beujeuet koh padé sithon lhée goe. Man soe koh lom Teungku, ureuëng nyang jeuet keu meukoh ka abéh meuninggai, trok muto Jeupang, sigoe minggu soh blang. Hana ureuëng seumula tapeugah. Ureuëng seumula hana lé Teungku. Kana aneuk inong ka abéh jak cok S1 keunan Darussalam. Uroe nyoe ka na moto dari Jepang. Tinggai beuet bijéh sagai culok lam moto nyan, weng lam blang. Iculok keudroe padé. Ukeue mungken jak u blang mé HP sagai. Peureulée rayeuk gamba keudroe teuh. Nyan, seumaken rayeuk geutanyoe, ramé geutanyoe, maken mudah reuseuki neupeujeuet lé Allah. Boh hai kak hai. Risol pajan phon pajoh. Bakwan pajan phon pajoh kak. Ka watée ka ramé tanyoe, jameun ka sabe-sabe geulepak neupajoh. Leughok pajoh, ka ya? Nyan keuneuk inoe. Ramé geutanyoe, le neupeugét reuseuki lé Allah. Bék teumakot-teumakot. Nyan lôn peugah biji-bijian. Lôn peugah buah-buahan. Lôn tuan mi asli ureuëng Pidie. Keucamatan Mutiara, keumukiman Adan Beurjeh Kon. Razali Abbas Adan, nyang deungoe-deungoe, nyan kamoe saboh mukim. Uroe nyoe lôn tuan ka jeuet keu peunduduek Bireuen, Aceh Jeumpa Bireuen. Watée ubeut-ubeut lôn jameun di gampông di Pidie, pajoh boh salak teungku sithon sigoe. Pajan watée karab-karab uroe raya, ureuëng Pidie mayoritas rantô. Peureulak, Langsa, Bagok, Idi, pokok jih u timu Banda Aceh. Teukarab uroe raya geuwoe gampông. Geubloe boh salak di peurjalanan 2 kilo, 3 kilo. Teutrok u gampông jak bagi teutangga, dua boh sapo, dua boh sapo, dua boh sapo. Geupluek boh salak lé mak nyan. Na nyang boh salak dua aneuk, aneuk. Na nyang boh salak lhée aneuk, aneuk. Nyang dua-dua aneuk, dua boh salak, peuet aneuk, aneuk. Aneuk geunam droe. Kab sigoe-goe sapo. Poh 8 beungoh pajoh boh salak, poh 12 uroe mantong aneuk labah. Watée jak meu'én-meu'én, itanyong lé ngon, "Pakon meutumbok babah?" "Aneuk salak." Oh, cukup bangga teuh, aneuk salak labah takabom. Padahai bunoe beungoh pajoh. Boh jeurok, boh limo. Iwoe ureuëng dari Takengon, ipeutreun boh limo saboh kotak. Teutrok gampông jak jok teutangga. Dua boh sapo, lhée boh sapo, lhée boh sapo. Geupriek boh limo nyan lé mak, saboh bagi dua, sikok bagi dua. Saboh ngon kakak lé pajoh, saboh ngon adék jih. Boh limo mi, boh jeurok. Boh anggor, boh apel, i rumoh sikula geupeuturi gamba lé ibu. Ini anggur, ini apel, kiban boh nyan, wallahu a'lam, ibu hana teu'oh. Tapi uroe nyoe watée ka ramé teuh, peue boh kayée nyang hana? Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana item pajoh boh anggor. Hana aneuk ureuëng Aceh nyang hana iteu'oh boh apel. Malah na nyang boh kayée beureukat hana jeuet peugah bak ayah teuh, geulakée geulueng teuh. Nan teupeue boh? Boh duku. Mak, neupeugah bak ayah neubloe boh duku. Meunyoe tapeugah lé tanyoe, "Ayah, neubloe boh duku," kuglueng keu eunteuk. Hana geuteu'oh boh duku. Malah na nyang boh kayée uroe nyoe tidak deungoe teumakot teuh. Boh naga. Jameun hana di ata nyan. Di saát ka ramé geutanyoe, geuatô reuzeuki lé Allah. Allah Maha Kaya, Allah Maha Bijaksana, bék syok-syok neuh keu Allah. Le reuzeuki, le aneuk mudah rasa. Ya, masalah peue tapajoh, peue tabi keu aneuk, nyan masalah reuzeuki. Masalah reuzeuki urusan Allah, urusan tanyoe meuaneuk. Han gasa, ya, han gasa. Beuramé aneuk miet. Lam ramé-ramé nyan, hana malém mandum, na malém dua droe, alhamdulillah. Peue lom na limong, bah limong malém. Na aneuk tujoh, malém saboh, alhamdulillah. Peue lom na aneuk tujoh, malém bantu. Meunyoe han malém, nyoe gampông taduek dayah sajan ceuh, nyan biet-biet droeneuh. Rumoh sampéng dayah, meuseujid sampéng rumoh, meulasah na i gampông, hana iteu'oh meuseumayang taraweh pih aneuk tanyoe. Nyan kon aneuk hana bèrèh, tapi nyang geutanyoe ureueng chik hana tapuka pikeran takalon aneuk gob. I gob aneuk, ka inoe inong keudroe-droe, keudeh u luwa jak intat aneuk bak peundidikan. Pakon tanyoe sampoe rumoh han tajok. Bak yo keu péng buleuen. Ya mi. Ya, lakèe péng buleuen Teungku, sibuleuen 10 ribèe, sibuleuen 20 ribèe, bèk kajak lé. Nyan pikeran, bèk meunan. Neupeugah Nabi, "Man razaqallahu bi waladin fa alaihi ta'limuh wa ta'dibuh." Soe-soe mantong nyang geubri reuzeuki aneuk lé Allah, maka wajéb ateueh ureueng nyan geubri ileumèe, geubri adab keu aneuk. Kiban tabri ileumèe, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Kiban tabri adab, peurunoe bak aneuk, hai neuk, geutanyoe bèk bingkeng, geutanyoe bèk juwah, geutanyoe bèk kriet, geutanyoe bèk deundam, geutanyoe bèk kuéh. Peugah bak aneuk, geutanyoe beuleumbut, geutanyoe beugaséh sayang, geutanyoe beumurah, peurunoe bak aneuk. Peugah haba beusopan, bèk peugah haba kah kèe. Bèk teumeunak, nyan peurunoe bak aneuk. Wajéb tatham nyang hana gèt, wajéb tayue nyang gèt-gèt bak aneuk. Nyan bri adab. Ureueng nyang na geubri ileumèe, nyang na geubri adab keu aneuk, nyan ureueng chik nyan uroe kiamat dibi syafaat lé aneuk. Geutanyoe ureueng chik, di akhirat singoh, meunyoe na aneuk nyang além, geutanyoe meurumpok syafaat bak aneuk. Kiban syafaat aneuk keu ureueng chik, kiban ureueng chik geurumpok syafaat bak aneuk. Di saát geutanyoe geuazeueb lé Allah, ijak aneuk meungadu bak Allah, "Ya Allah, bèk neuazeueb mak lôn, bèk neuazeueb ayah lôn, ya Allah, bèk neuazeueb ureueng chik lôn." Geupeugah lé Allah, "Ayah gata, mak gata maksiet i donya." Ikheun lé aneuk nyan, "Ya Allah, deb na desya mak lôn, deb na desya ayah lôn, neucok keubajikan lôn, neutôb keusalahan mak ngon ayah lôn." Diteuboh keusalahan ureueng chik deungon keubaikan aneuk nyang além. Nyan keuh nyan geukheun deungon syafaat aneuk keu ureueng chik di akhirat. Tapi ureueng nyang hana bri ileumèe keu aneuk, ureueng nyang hana bri adab keu aneuk, nyan desya nyang jipeubuet lé aneuk nyan, nyan meusyarikat ureueng chik bak desya aneuk. Na aneuk teulimong, geutanyoe ka maté. Aneuk tanyoe takubah, man limong tajam jaroe. Teu'oh tajam jaroe mi. Ijih pineung hana lampôh, tapi tiep uroe na itak pineung. Nyan kheun panjang tangan. Nyan desya aneuk nyan trok keu geutanyoe ureueng chik. Pakon? Seubab geutanyoe hana tabri ileumèe, hana tapeurunoe adab keu aneuk. Aneuk beuramé, tapi beuna peundidikan. Nyan aneuk nyan keuh nyang beumanfaat keu geutanyoe. Nyang jeulaih, aneuk beuramé. Lam ramé-ramé na sidroe nyang tuwah. Ha, peue lom tuwah mandum. Ka. Keumudian, tapeulahé aneuk pahala. Tapeutimang aneuk pahala, seugot ôk, seumanoe, boh budak, tacôm, trok bak com aneuk geubri pahala. Abéh beulanja tapeusikula, tapeubeuet. Nyan mandum-mandum ibadat. Tapi, meunyoe hana gét akai deungon suami, mandum-mandum gadôh. Maka seulaén daripada beuramé aneuk miet, beugét akai ngon lakoe. Peue neukheun inoe? Yah aneuk miet peue suami, soe neukheun? Ha, bèk khianat keu suami. Kiban khianat? Selingkuh. Droeneuh ureueng inong, paleng mudah tamong syeuruga? Neupeugah Nabi, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa atha'at zaujataha, dakhalat jannata rabbiha min ayyi babin sya'at." Ureueng inong nyang geutem seumayang siuroe simalam limong boh watèe, puasa buleuen Ramadhan, taát keu suami, lam saboh riwayat geujaga keuhormatan, uroe kiamat tamong syeuruga Allah min ayyi babin sya'at, beurangkali pintoe nyang hawa jeuet tamong. Geubuka mandum pintoe syeuruga, geuyue tamong ureueng inong nyan lé Allah. "Tamong hamba lôn, tamong, tamong." Syeuruga teuhah mandum. "Ya Allah, pintoe toh lôn tamong?" "Toh-toh nyang galak gata, ri-ri nyang galak gata." Hana geupeugah pintoe lumbôi padub. Nyan inan mi droeneuh ureueng inong cukôp leubeh keutimbang kamoe-kamoe agam. Kamoe agam tamong syeuruga geupeugah lumbôi. Meuseu teungku imum nyang na di keumukiman Lam Blang. Uroe kiamat tamong syeuruga, geuhôi lé Allah. Teungku imum keumukiman Lam Blang tamong syeuruga mandum. Lumbôi 170. Tamong lumbôi 170. Seuôt bileue. Lôn tuan lumbôi padub. Lumbôi 73. Pakon lôn jiôh that lumbôi? Ka lheueh bi jeurih watèe donya na ijok tanoh siribèe mètè. Artinya ureueng agam geupeugah lumbôi. Ureueng inong min ayyi babin sya'at. Mana-mana pintu yang dia suka. Geuyue tamong toh-toh nyang galak. Tugaih ureueng inong, seumayang limong boh watèe, puasa buleuen Ramadhan, taát keu suami, jaga keuhormatan. Peuet boh. Nyan kalon, paleng mudah droeneuh ureueng inong. Tapi biasa mi, biasa nyang ék peubuet lé ureueng inong seumayang, nyan keu limong boh watèe ya, teurawéh hadir. Puasa kon nyang wajéb. Syawal, peulom Senin Kamis, peulom Nisfu Syakban, 27 Rajab, peulom Asyura, ubena puasa mandum, tapi ngon lakoe nyan nyang han lheueh keudroe. Pék ureueng agam, pék ureueng inong. Meupeue geupeugah, meupeue neuseuôt. Kaya mi? Pokoknya ureueng agam han jeuet woe u rumoh. Bak keudè deh geuduek droe geuh. Teuntèe nyang peue bak keudè sabe goe bang. Pane gèt pih lôn minong ngon rumoh. Asai ka trok rumoh ka na salah. Asai ka trok rumoh ka meupeue keusalahan. Maka hantom peunah ureueng inong ureueng agam nyang puai até geuh hantom. Sabe-sabe gobnyan ateueh, "Kau gores luka baru di atas luka lama. Coba bayangkan betapa sakitnya." Sabe-sabe dalam menderita. Ya, bang. Nyoe mi gadôh pahala peue ibadat mantong nyang tapeubuet. Ya, bang. Khadam suami. Droeneuh ureueng inong. Hana bu. Nyoe kon wak peugah keu ureueng inong, nyang peureulèe peugah, ya, ban, untuk seulamat amalan. Ibadat droeneuh ureueng inong mi hana geuyue jak prang sabilillah, hana geuyue jak seumayang Jumat. Sidroe ureueng inong ka meunan geujak jak meungadu bak Nabi, "Ya Rasulullah, kamoe ureueng inong hana geuyue jak seumayang Jumat, kamoe ureueng inong hana geuyue jak seumayang beurjamaah, kamoe ureueng inong hana geuyue jak lam prang sabilillah. Pat sit kamoe ibadat?" Neupeugah Nabi, "Ibadat ureueng inong bak suami."